Sikara man ay, ano? Ha? Ano? Kada? Kada? Oo. Master J call center, Antonio? Ya, gawa da la ya. Ay, hindi, ganun pa rin.